Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Core salutas vin carei auscultantoi el Varsovio pola retradio cae en gia nomo Barbara Pietrzak. Ne mis audis tiui auscultantoi, ciui en la fino de nia vendreda el sendo audis adiavon gis hodiau, gis sabato la 6 de augusto 2022. Cavancam foreste cae distanze, ni volas sequi cae inviti vin al cun accompagnado alla 107a Universala Congresso de Esperanto en Montrealo. Morgau dimanche la 7 de augusto la inauguro de la 107a Universala Congresso de Esperanto en Montrealo, sed hodiaŭ nur post kelkdek minutoj laboros la komitata konsido vespere multajn logos movada foiro. Tiujn, kiujn fortimigas la hordiferenco, certe interesos la plia informo de estrarano Amrivandel, la listo UEA membroi che la standon de ENI, la standon de Israelai Esperantistoi eblos sekvi per Zoom, same kiel la apudan standon de Internacia Kongresa Universitato, ce kiu povos aperi ec iui la 15 prelegantoi de la nunjara sesio kaj de la scienza kafejo. Iam hierau aperis la unua numero de la Kongresa Bulteno, Kongresa Sciulo, cun la dato la 6 de augusto. Gi estas recte elsutebla en la menuo de la Kongresa Apo. Ĉefpaĝe aperas l'articolo de UEA Presidanto Duncan Charters cun enpensiga titolo Reveno al Kanado post 40 jaroj. Ne nur enpensiga titolo, sed ankaŭ enpensiga enhavo. Despli ni gioias informi vin che hierau malfru vespere antau nia microfono gastis Duncan Charters. Mi do invitas ausculti citiun interparolon quelcain horoin laula Varsovia tempo antau la unua comitata consido. Granda gioio kai granda honoro estas por ni gastigi antaŭ nia microfono la presidanton de la Universala Esperanto Asocio Duncan Charters. Vi jam estas en Montrealo kai kiel jam scias niaj aŭskultantoj distancoj kai kilometraj kai horoj estas signifaj, ni ne ĉeestas sed ni ja renkontiĝas. Bonvenon. Pro ĝojas esti kun vi. Estas plezuro ciam, ĉar por mi Pola Radio havas longan historion, ĉu ne? Antaŭ jardekoj mi ricevis premion de la Pola Radio en la libro pri Varsovio, ĉu ne? Kaj tio estas tre kara memoraĵo, ĉar mi verkis leteron kaj estis letero de la monato tiam, do por mi ĉiam restas en la koro kaj la memoro, ĉu ne? Do verŝajne al tiu tradicio ni devos reveni daŭrigante en la historio de la centiara esperantlingva radiofonio, ĉu ne? Sed eble ni komencu iom neformale. Vi de kelkaj horoj, estas en Montrealo. Ĉu fakte vi jam tuj falis en la kongres-taskojn? Oh jes, mi devis fari tion ankaŭ en la aŭtovojaĝo dum kondukis mia edzino. Do tuj necesas plurajn aferojn prizorgi. Kaj subite ni havis retpaneon en la hotelo, do ni devis trovi aliajn solvojn ankaŭ por tio. Sed jes, do la afero iras sufiĉe bone. La lokoko faris sian laboron, kaj ni vere tre ĝojas. Ni estas en hotelo nur 5 minutojn for de la kongresejo. La kongres
se io estas tutte tauga en la universitato por tia consido. Do por la congresso mi ne antavidas grandain problemoin. Mi gioias, mi jam vidas tra la speciala congresa apo ancau per speciala gruppo circa la universala congresso en telegramo che homoi ja interŝanĝas la spertojn, impresojn, multaj demandas. Do, ĉiukaze, dekstere povus ŝajni, ke nenio okazas, ni devas atendi la inaŭguron, kaj dume ne, la kongreso jam komencis vivi per sia rutina vivo. Sed kiam aŭdiras nia interparolo, estas sabato, kaj sabate estas la unua komitata konsido, vespere kompreneble pli prezentenda alla ekstera publiko movada foiro. Sed komitata konsido estas tre grava. Ja, ni ĉiuj scias, ke dum la nuna jaro ŝanĝiĝas la estraro. Fakte tiu ŝanĝo ne estas tiom kerna. Vi akceptis plu posteni kiel la prezidanto. Ĉu tio ne estis por vi la defia decido? Estis malfacile, sed parte estas tio, ke pro la kolegoj mi devis aŭskulti, kion ili deziras, kaj efektive en nia laboro dum la pasintaj tri jaroj ni havis sistemon vere demokratian en la senso, ke mi ne diktas kiel prezidanto. Kaj miaj kolegoj tre ŝatas tion, ke mi lasas al ili labori laŭ siaj respondecoj kaj ne kritiki, kaj se okazas iu fuŝo, io kio mi bedaŭras, do tio ne gravas, tio okazos al ni ĉiuj, ankaŭ al mi, kaj mi ankaŭ diras tion, kion mi fuŝis, ĉu ne? Kaj ĝuste en tia etoso ni trovis tre belan manieron kunlabori, kaj ĉiuj laboregis. Kaj ĝuste pro tio, ĉe ili petis, ke mi daŭre restu, por ke ni havu tiun similan etoson. Kaj mi tre ĝuas la laboron. Estas strange, estis tiu raporto, ke mi ne estis entuziasma pri dua periodo, sed tute ne temas pri tio. Temas pri tio, ke jes, estas grandega laboro, kaj mi esperas trovi manieron malpligi la laboron, sed mi havos iom malpli da oficiala instrulaboro, ĉar mi povus emeritiĝi complete della universitato, se mi tamen ŝatas la instruadon, sed almenaŭ malpli da laboro mi havos tie, do mi multe esperas, ke mi povos dediĉi pli da tempo en la venontaj tri jaroj al tio, kio mi nomas strategia planado, ĉar ĝis nun estis tri jaroj da krizoj en iu senso, ĉu ne, multaj aferoj atentindaj kaj multaj ŝanĝoj en UEA. Ĝuste pro tio mi atendas, ke en la venontaj tri jaroj ni bone kunlaboros por vidi, kiuj estu niaj prioritatoj, kaj post tio, ĉu ne, ni kreu niajn laborgrupojn, ni vere laŭcele agu. Sed laŭ mi estraraj konsidoj devus esti duone pri la nuntempaj okazaĵoj kaj necesaj tujaj decidoj, kaj duone pri la planado, kaj ĝis nun ni ne vere sukcesis tion. Ni jes, certe ni planis, ni devis plani pri la estonteco de la centra oficejo, ekzemple, kaj la servoj, sed tamen ni bezonas nun koncentriĝi pri vera laboro, kion ni faru kune, kaj kiel ĉiu individua esperantisto povas helpi antaŭenigi tiun laboron. No, fakte en UEA okazis multaj ŝanĝoj, kiujn iuj akceptis, iuj malakceptis, iuj daŭre suferas. Ekzemple temas pri la oficistaro, nun ni ja scias kaj ni ja ankaŭ informis, nun estas novaj deĵorantoj, se temas pri la prizorgado de la kongreso. Klej Mageljais finis sian deĵoradon en la centra oficejo de UEA, ne plu estas la domo en Roterdamo. Tio daŭre elvokas emociojn. Ĉu vi ne timas iel, ke tiuj ĉi demandoj eble en iom akra formo povas aperi ankaŭ en Montrealo? Nu, pri la centra oficejo estis por mi tre interesa vojaĝo, ĉar mi estas tre emocie ligita al tiu centra oficejo ekde la unua momento, kiam mi kiel tre juna esperantisto vizitis kaj vere ĝuis la kunestadon kun ĉiuj en la centra oficejo. Kaj por mi tio estis historie grava, kaj kiam mi fariĝis prezidanto, venis al mi pluraj personoj por diri, ĉu vi ne povos nun interveni, por ke ni ne plu
havu tiun forlason de la centra oficejo kaj forlason de oficistoj kaj tiel plu. Kaj mi diris, kompreneble, mi studos la situacion, mi aŭskultos vin. Kaj ĉion mi faris, ĉu ne? Kaj ju pli mi studis la situacion, des pli mi kun la estraraj kolegoj venis al la konkludo, ke vere ne estas alia opcio. Kaj interese ankaŭ komitatanoj, eĉ la plej fervoraj vidis la problemojn. Unu el la fervoraj komitatanoj, kiu estas loka laboranto por la centra oficejo, fine devis konfesi, ĉu ne, ke no, mi komprenas nun, ke por pli modernigi la oficejon, por ke ĝi konformiĝu kun la ekologiaj postuloj de la registaro, tio necesus grandegan elspezon, kaj tio estus eble 200,000-300,000 euroj, kaj kien irus tiu investo, ĉu ne? Do estas multaj tiaj demandoj, kaj ni devis unu post alia, ĉu ne? Ĉu libroservo, ĉu la biblioteko, ĉu la arĥivo, ĉio devis esti studita, sed finfine ni venis al la konkludo, ke vere daŭrigi la conservadon de tiu aparta construajo ne estus profitona por ni, kai pro la pandemio ancora rapidigis tiu concludo, char effettive tre mal multai homoi trovigis en la officeio, kai la antaua etoso kiu mi vidis en mia unua visito alla zoo simple ne plu existas, eble estas 1, 2, 3 homoi tie en unu momento, kai vere, no, tiu montras che la feroi antaveniras, kaj pro la pandemio tio pli rapidigis la virtualan laboron en multaj asocioj, ne nur la nia. Mi konas multajn, kiuj rezignis pri centraj oficejoj kaj nun trovis la plej kompetentajn kunlaborantojn en aliaj lokoj. Koran dankon pro via respondo. Kiajn atendojn vi ligas kun la nunjara kongreso, kun la centsepa? Nu, mi esperas multe, ke ni povos lerni pli kiel kunlabori, tio estas defio pro politikaj demandoj, ni ĉiuj scias pri kio temas, ĉu ne? Sed tamen mi kredas, ke ni havas la eblon kunigi la fortojn kaj en la strategia planado pensi kune en la komitataj kunsidoj kaj ankaŭ en la komitataj forumoj, kien iru UEA nun, kaj kiel ni profitu la novan UEA, kiam ni povos, ni nun compreneble just annonsis che ni dungos novain laborantoin por fari diversain taskoin, cae tivi laborantoi povas esti en kiuain parto de la mondo. Cis nun ni havas jam laborantoin kiwi helpas al UEA el diversai partoi, sed tio estos ecz pli vasta entrepreno, cae mi credas che tio estas vere bonega, tio auguras bonega nestontetson por UEA. Kaj ni estas tre kontentaj ĝis nun pri nia kunlabora kontrakto kun ECI, ĉar efektive ili sendis teamon al Montrealo, kaj ili estas ĉi tie, ili laboras kune. Ne estos nur unu persono, kiu devas fari ĉion. Mi memoras kompatinta Klei dum la kongresa semajno, tio estis terura por li, ĉu ne? Sed nun almenaŭ ni havas pli da helpantoj, volontuloj. La afero estas tre bone organizita, kaj mi vere devas gratuli ilin. Ni ne sciis, ĉu ne, kiam ni faris tiun iom drastan ŝanĝon, sed feliĉe tiu teamo havis sperton en Nitro, kie okazis tre bona universala kongreso, kaj pro tio ne estis tiel skua la ŝanĝo, sed tamen estis multege da laboro, porque ĉiuj informiĝu pri la detaloj de la organizado de universala kongreso. Nu, certe, oni lernos, kai oni jam lernas, tu ne, kai kiel mi jam spertas, kai ni povis jam paroli en niei elsendoi, tiu ci, kiel ni diru, rapida, en oficijo, sentigas, appartenas al ili, kai elektronika kongresa libro, kai apo, kai telegramo jam mencita de mi. Kompreneble, mi sias, cara presidento, ke vi estas en de premaj taskoj, sed eble lasta demando dum ni hodiaŭa renkontiĝo, ĉu vi planas ĝui iel la programon ankaŭ? Oh, mi estos en la programo mem, jes, efektive. Mi devas helpi gvidi la tagon de lernado por ilei, ĉu ne, Mardon? Kaj mi havas du prezentaĵojn dum tiu tempo, ĉar mi daŭre laboras pri interkultura kompetento, kiu estas
amata temo mia, ciò me, che ni ciam pli attentu tion, cae anca mi dividos mia inesperto in che l'instruisto de lingvo, in tiu caso la hispana lingvo, dum la pandemio, cae ciel mi povis fatte pli efficigi la lernato di mia lernantoi, ol ciam mi estis nur en la class chambro, do tio estos interessa por la homo, cer ciui volas exploati la nova in defio in de virtuala lernato, cae mi fatte trovis che ni povas usi tion, cae ne estas mala vantaggio. Mi ne volas forigi class chambro, cer la interago interpersona in class chambro estas mia plei shatata profesio, cioè ne dum mia tuta vivo, tio estis belega affero. Se tamen ni povas accepti che defioi povas farigi opportunae occasoi por antauenigi la efficetson de mia laboro. Coran dankon pro cetiui confessoi recte antau la comencigio de la labora parto de la cent sepa, cae mi esperas che eble vi ancora povos gasti antau nia microfono dum la congressa semaino. Coran dankon. Do mi volonte faro. Laula eblo, se certe yes. Mi venos almeno unu foion pli, cae povos rapporti pri cio ocasis. Espereble la laboro de la comitato. Mi iom timas, se mi havas timon, la laboron por hybrida comitat cum sido, se tiel voc donos la comitatano. I mi credas che nistios prevalda la resulta in de tiu voc dono. Se mi antavidas che eble la comitato voc donos por, se ili ne vidas buonan chialon mal permessi, cioè che ni ecutima il rappresentanto i parto preno, se li ne capablas veni al Montrealo persone. Coran dankon, don anca unni si voleme attendos la respondon kiel trapassis la comitate i considoi en Montrealo, cai dankon pro la rencontigio, cun l'espero re-rencontigi ante unia microfono de nove. Estas mia plesuro, coran dankon pro la invito. En nia laŭvica Esperanto elsendo el Varsovio dediĉita al la 107a Universala Kongreso de Esperanto en Montrealo gastis la prezidanto de UEA Duncan Charters. Adiaŭas vin Barbara Pietrzak, adiaŭas vin Pola Retradio en Esperanto.